Vatter fräht vun Hanns Glückstein. Wer kleppert un deppert, vergniecht un fidel, durchs Heisel mit Kreische un Singe? Wer dänzelt un schwänzelt mit Krach un Krakeel, de Gang her mit Hopse un Springe? Wer stellt als beim Spiele, beim Räume un Wiele die Stubb uf de Kopp? Mei Spätzel, mei Schätzel, mei goldischi Bopp. Wer gauzt als wie en Schnauzer un schreit wie e Katz? Wer blost als Trompet uf me Trichter? Wer zielt mit re Erbs uf em Pappe sei Glatz un molt sei Notizbuch voll Gsichter? Wer hänselt un foppt mich? Wer kitzelt un kloppt mich mit frohem Gezopp? Mei Spätzel, mei Schätzel, mei goldischi Bopp. Un schloft se im Bettche als mucksmeiselstumm un still is ihrn luschtische Schnawwel, dann fehlt em halt es Singe, s Geblärr un Gebrumm, de Krach, de Radau un s Gezawwel. Doch wann se dann ufwacht, die Guggelcher ufmacht, glei hetzt uns in Trab un Galopp, mei Spätzel, mei Schätzel, mei goldischi Bopp.